Tuchun hi saupi in thawngṭha kan chim lai lo. Nu le hna kan in upat tuk hna, kan in dawt tuk hna. Nanmah thawng lawnglawng hin Khrihfabu le innchungkhar kan dir khawhnak si timi te kha pakhatnak ah chim ka van duh. I Samuel kuatkhatnak nau apnak i kan rel tawnmi te kha hi ngakchia ca hin thla ka rak cam. Cun Bawipa kha Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlanh a si, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan ah hin nu le hna nan ni ah hin lunglawmhnak pinah rianfial kan duh chapmi ko hna cu nan lungretheihnak hi a ruah in ruat ti hlah u timi te hi chim ka duhmi si. Lungretheihnak ruah lo ahcun zeitin kan tuah ne la ti awk khan nan ka hal colh men ko la. Sihmanhsehlaw Hannah nih hin a lungretheihnak vialte hi khoika dah a pek tiah cun Pathian sinah a pek i a donghnak ah cun Bawipa nih a lungretheihnak vialte kha tlamtlinnak a pek a ti bantuk hin na va caah na lungre thei maw? Na fa caah na lungre thei maw? Na chungkhar caah na lungre thei maw? Na salo rualchan caah na lungre thei maw? Na lungretheihnak hi a phunzai le a tlawhciar in si ti loin Hannah bantuk te hin Bawipa sinah ap ko timi te hi tuchun ah hin chim ka duhmi si. Fale hi kan dawt hna, vale hi kan dawt hna a si si ahcun anmah tein Bawipa nih rak kirter ṭhan hna timi vawlei tuanbia tampi kan hmuhmi si. Kanmah innchungkhar cio zong nih kan ton cio ko. Mei ka chimh ngaih lo eh, matin um lo eh, cutin um lo eh kan ti. Kan fale cung zong a sihmanhsehlaw Bawipa sin i ka ap hna peng ahcun kan sin te khan an rak kir ṭhan ko. Cawnpiak kan rian si, sinain kan cawnpiak kho hna maw? Kan fimthiamnak nih a tei hna maw? Tei hlah. Kan thluak nih tei hna maw? Tei hlah. Keimah hi nan ka thei ko le Laimi ahcun cathiam ti bak an ka timi si cu, sinain ka fale ca ka chim kho bak ve hna lo. Nanmah hen kan i khat dih. A chim zong ka chim bal ve hna lo. Kai thok sual ahcun ka ka molh sual la ka ti. Ka chim kho ve hna lo. Sihmanhsehlaw ka tuah khawhmi cu zeidah a si? Bawipa sinah ap si ko. Sianginn bak in ca van ra. Khah, na fapa hi cutin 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 um am bang kan ti. Na fanu hi cutin cutin um am bang kan ti. Kanmah nih khin zeitin zeitin na um la kan ti kan sik hna mi lawng khi kan tuah khawhmi sihmanhsehlaw kan ap khawhmi cu Bawipa sin te ah a si timi te kha tuchun ah chim ka duh. Nan vale hi nan lung an tong bakmi hna vale cu kan um bak la lo tu ah hin. Kei cu ka va nih ka lung ah ka ton dih ko na ti si ahcun mitlam tling lo na si la. Man la liam bawipa. Kei cu ka va nih hin ka la ka lung ah ka ton dih na ti si ahcun oh na na thluak khi tlawm te lawng rian tuan ti nak si. Minung kan thluak a ruahmi tam tuk, a duhmi tam tuk, a tuakmi tam tuk. Mah tikah cun vale hi zeitik hmanh ah na duhnak an tlinh kho lai lo. Cun hiti na mitthlam in hei cuanhmi zong khi va va chinchin law atu na va nak khan a har deuh la. Nan thei thiam maw? Mah ca cu ngun lian nu he kan van i si tawn le ka kong na chim ahcun kan i ma la ka ti le tu cu nu le ni si la ka hei chim ve ko la maw? Minung kan si ve le kan i el tawn cu khua ka ruahmi cu ngun lian nu nih hi tluk va ṭha ka ngeih a ka hei ka ngeih ko mi hi a hi tluk hin zei ruang ma hei ka buai hnu huam rih hnga ka ti. Sinatein ka phisin kho bak lo ma kha. Sinatein ke khua ka hei rumi cu ngun lian nu midang khi va va chun hna law thla thum hrawng khi va um ve law cu hnu lawng cun na theih la ka ti. Chim duhmi cu minung hi kan duhnak timi hi tlin khawh a si lo. Cucaah cun Hannah nih Bawipa sinah kan chanh i kan chanhmi te kha atu cu timi kha caan saupi a raumi si. Cu caan saupi a raumi chungah cun kan nu le hna nih hin na va nih ka lung na lung kan in tlin lo, na fale nih kan lung an kan tlin lo tikah khin a sik le a buai le zan khuadei khuaruah le ingpuan kha si ti loin Hannah nun tu chun ah cawng hna si ti ka duhmi cu Bawipa sinah ap hna si ti chim ka duhmi si. Keimah zong hi vawlei cungah ka duh tlin lomi tampi um ko hi ka a ṭhumi ka hawikom ka pa hawi le vialte zong hi an duh tlin lomi tampi um ko la. Kan duh cu tling dih seh law minung tam tuk hi thih na hau cu. Ruahsur kan di dan kan tlak rawh mi pawl khan lungre rak thei tuk cu aw. Cu ve bantuk Pathian nih kan dihlak caan ni hi a tlanter tikah hin ni tlan zia kha cohlan zia kan thiam hau. Kan dihlak i ruah surter tikah hin ruah sur zia kha cohlan zia tu kha kan thiam hau. Cucaah cun nu le vialte hna tu chun caan ah hika Hannah sin kan cawn dingmi cu pakhatnak ah nu timi hi Bawipa sin i fale aptu kan si. Nu kan timi hi va le aptu kan si. Phunzai tlawh ciar hi a ṭha ve ko. Mah di riam sinain hnah a chet tuk. Mah ca khan na ka zai ruang bak ah kan innchungkhar a rem deuh a timi nan um bak la lo tu ah khin. Ka zai ruang kan ka va ai ṭhing deuh timi zong an um la lo. Ka zai ruang ka fa ṭha deuh timi an um lai lo. Nan zai hlah kan tinak hna si lo zai ko u. Sihmanhsehlaw a donghnak te an Bawipa sinah hin nan lungthin te hi ap u timi te sawm kan duh hna. Thla cam hmanh u. Bawipa sinah ap hmanh u. Na lungthin na daih pinah Pathian nih khan na duhnak te kha duhsa tein a tlin ko lai. Zarhkhat lawng Pathian hi rian ṭuanmi si lo, thlakhat lawng rian ṭuanmi si lo, kum khat lawng rian ṭuanmi si lo. Kum khat, thlakhat hei ti bantuk te i na hngarmi hna minung khi hngar hna hlah. Bawipa ka lawmhpi tuk hna, keimah sin zong ah hihi a phan ve ti lai timi zumhnak hin rak ngei ko. Thaizing ah zeidah cang lai timi hi vawlei cung i mifim bik Einstein hmanh nih a thei lo caah a thi lai te a timi cu Bawipa thinlung te hi zeidah um ti lawng theih ka duh ee ti. Pathian nih zeidah a tuah lai timi te lawng theih ka duh ee a ti. Cucaah cun nu le hna nannih pawl cu miṭhalo tiah mi nih an in ti hna zong i zumh hlah u. Mi nih michia an in ti hna zong i zumh hlah u. Zeicahtiah nanmah cu mother timi M i a sullam cu ti M is for million things she gave me ti. Nan zai pah cuahmah bu ah khin nanmah lo ah si kho lomi lawngte khi kan si nan chungkhar vialte khi. Si ko lo ma? Aniel pa si ma? An zai pah cuahmah bu khin anmah lo in kan si kho maw? Kan si kho maw pa pawl? Kan si kho maw? Cucaah cun nu le kha zeiti an si paoh ah khan an phunzai an tlawh ciar cuahmah zong khan pa le nih kan theih haumi cu anmah lo taktak in kan si kho lo ti tuchun ah thei hna usih ti kha number one ah chim ka duhmi si. Number two ah O means only see growing old. Na nupi kha na ṭhit ka ah khan tlawmte a kum upa deuh ve cang. A kum upat deuh ve tikah khan a hlan nakin a thinlung zong kha thazaang a der deuh ve cang. Cucaah cun a hlan bantukin buai hnawh ti hlah. A hlan bantukin i hnawh hnawh ti hlah. Ka nupi zong hi a upa deuh vak ve cang, a tar deuh vak ve cang, a tha der deuh vak ve cang ti kha nichiar te kha pa pawl le fale pawl nih khan kan theihpiak hna hau ee ti. An ṭhawnnak kha an ṭhawnnak kha phundang cu si ko na te khan an thazaang dernak te zong kha um ve tikah khan theihthiam piak ve hna u timi te kha pahnihnak a chim ka duhmi si. Pathumnak T is for the tears she shed to shed. Kan nu le hna nan mitthli tla caan um ko la ho paoh hi nan mitthli a tlakmi te khi ṭah le lek khi zeihmanh santlai lo natin nan nak thinlung tak le Pathian sin i mitthli tla te thla nan cammi kha Baibal ca chungah Bawipa nih thawl chung te ah ka chiah ti bantuk khan sehernak le dawtnak te nan ṭahmi khi kan hmuhmi khi a za tuk. Keimah he ka nu zong tu chun ai pum ve he aw ka sual bak cu keimah cu bawi do he voi khat le bang cu thil kan vir lio cu an rawl ruk i a ton ne bak kha kan va ruh dih. A nu bak nih cun a ton ne cu kan va ruh dih le thaizing zan le cun ka fale ra tu kan in a ti. Kan i theih cia dih cang. Fung in ma kan tuk la ma zein dah kan ti la kan van ti le ka fale ra tu van ti le rawl kan chumh piak hna ei u kan ti. A ei zong kan ei ngam bak lo kan i phurung tuk. Facang pung khat lawng a tangmi rawl ruk hnah thu hnah chawl cung i ummi bak kan va ru dih cu. Ma cu cu kan pawn cu ka fale rawl ei u hi kai lawm tuk ti. Zia kan ti le mah a ton i kha ka then khawh lomi vialte nan rak ka then piak la kai lawm tuk. Chim duhmi cu zeidah si ka ti ahcun nu le hna nan kan sikmi le nan kan timi khi pa cheukhat cu direct in bak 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 kan in el hna. Pa cheukhat cu el lo pin dai pin kan ṭhu sinatin nan chimmi biatak lo khin hoi ka hmanh ah kan phan kho taktak lo. Khi fa pahnih num le papa cu rian fial le ka huam lo ti pakhat pa cu e a ti le kal lo ti. Keimah hi e a ti lo i ka huam lo ti ṭung i zan khuadei ko ruat mi ka si ve cu. Khrihfa pa zong nih sia thong ti deuh na si si an ka ti tikah khan ka thin bak hang le ke el ke el hna na tein ka rua ṭhan le aw mi ti si awk si kan ti. Cucaah nan va le pawl hi mihrut kan si hrimhrim lo. Nan kan chimhmi khi duhsah tein aw kan nu duhnak te si. Vawlei cungah nupi le nawl a zul lomi pa zeitik hmanh an him bal lo. Vawlei cung ah nupi le a el pengmi pa zeitik hmanh him bal lo. A rum zong an rum kho lo. An nun zong nuam lo. Pa hawi pawl zong nih zeihmanh an rel hna lo. Makha pa pawl nih tu chun ah thei ti ka duhmi si. Cucaah cun kan nupi le kha el cu kan in el ko hna la. A ro zong kan in ro ve ko hna la natein thla tein duhsah tein kan rak ruat ko timi te kha tuchun ah chimh kan in duh hna. Mah caah cun lungsau tein Bawipa sinah hin rak kan ap piak ko timi kha van chimh kan duh. Pa ka si eh ti khan kan van i hro cer ko hna. Nanmah nan chimmi bia kan zulh lo si ahcun vawlei ah hin a tak ngaingai lo ahcun nupi le bia a el pengmi le nupi le chimmi zei a rel lomi pawl cu pa hawi zong nih zeihmanh an kan rel lo. Innchungkhar ṭha te i a um kho lomi pa pawl le a vak vunmi leng i a chuakmi pa pawl cu kum hnih kum thum hmanh kan khan lo. Cucu vawlei tuanbia nih a hmuh dihmi si. Cucaah cun kan nu le pawl hi zeidah nan si kan ti cun nan mitthli a tlak zongah siseh, nan kan hro nan kan cer zong siseh, nan ingpuan zongah siseh, nan bia khi kan ngai lo ti rak kan ruat hlah u, kan ngaih peng ko. A ruang cu nupi le tel loin Adam cu rak si kho lo ruat kaw saveh vialte chuih dih hna tikah khan Pathian ai lawm lo cu. Amah lawng cah tikah khan saveh vialte chuih dih hna cu, chiandeih vialte hrial dih hna. Amah nak derder paoh nak khan a va cian. Amah nak upa deuh paoh sinah khan a hrial hna. Cu menmen cu pa hi kan rak si. Cucaah cun nute he an umṭi si ahcun pa hi a tlamtling lai tiah a kan serpiakmi kan nule nan si caah kan nule hi kanmah caah a ṭha bik nan si ko. Kan nule hi kanmah caah ai dawh bik nan si ko. Kan nule kanmah caah hin sunglawi bikmi nan si ko timi te zong kha van chim chih ka duh. Cu dih khawh cun H is for her heart furious goal a ti. Va le hna inn le lo khi kan cuanh le kan hngar ko hna. Chaw le va cu kan hngar ko hna. Sihmanhsehlaw a sunglawi bikmi na ngeihmi cu na nupi chung i na ngeihmi thinlung te kha rak si ee ti. Na nupi thinlung na ngeihmi khi vawlei nih cawk kho lo ti. Na nupi thinlung te khi tangka nih cawk kho lo ti. A thianghlim tuk fawn ti na cungah khin an phun an zei an tlawn ciar zongah khin zeitluk in dah na nupi thinlung a thinlaw a sunlawi le a thianhlim timi khi na theih si ahcun na dawtnak ding khi tampi ai chap la ti. Kan nu le pawl hi zoh hmanh u law zeitluk in dah tesa an ngeih. Mirang nu ṭhi hna hmanh u an in ti colh hna la. Sorry mu, online hmuh lo ding te na phen ding kam tuah ko kha. An i nuamh lo ahcun annih cu happiness lawng an kawl. Chungkhar an ruat lo. Cucaah cun phungchimtu ngan 31 kha ka van rel ka mi ah khan nupi ṭha cu a ti vialte kha a changchang kan rel dih law na nupi nih a tlinh naisai la lo. Kha vialte tlin ding a tlin a tlin dingmi kha cu a molh pah mi an si la. Phungchimtu zong nih hi vialte hi a tlinh lai tinak si lo nain a donghnak ah a chimmi cu mui zong kha ai dawh tukmi te kha duhsah te khan an van ziam te ko lai. Iang zong kha an van ziam te ko lai ti sihmanhsehlaw Pathian theimi nu ti a sung a tat cu. Ca khen ṭial le Rom zong khi van rel lo ngan pakhan sualnak vialte van ṭial a donghnak cun Jesuh Khrih thawng kan nih cu thiam coter kan si a van ti bantukin nupi nih cun cu tawk si cu tuah si timi khi kan nu le vialte nih an tuah dih si ah khan cun ka ka cu robot bantuk an si cang seh bantuk an si tuah dih kho lai lo nai sai ah sihmanhsehlaw donghnak te a timi cu Pathian theimi nu hi a sunglawi bikmi an si ko ee ti. Martin Luther King tiah kan chim lengmang mi vut pumpuluk Khrihfabu a kan thlengtu pa nih timi cu kan nu thlacamnak thawng hin kei he vailamtah tung ah ka phan ee a ti. Cu ve bantukin kan nule hi kan in duh bik mi hna tuchun ah keimah zong nih kan duh piak bik hna cu Ngun Lian nu zong nih a ka timi vialte lak i a ka chimhmi vialte lak i ka duh bikmi cu tukum hi cu Pathian theimi innchungkhar si dih cang usih a timi te hi ka duh bikmi si. Eh, hramh khi riam hei ti tuk tak khi kheng nan ṭawl lo hei ti tuk tak te cu a dong kho lomi khi si ni chiar sinaten kan chung tein Pathian thei hna usih timi te kha kan nu le nih hin i tlaih u law cucu kan biakmi kan Pathian nih a duh bikmi te cu si ko ee ti kha van chim chih ka duh. Cun hika ah E nih a timi cu E is for her eyes with life shining kha kan nu le pawl nan mit bak nih khan a kan ṭhing dih. Nan thei ko lo maw? Mi khi nan zoh hna bak hin an mit khi zoh hna law hi pa hi cu a molh pah ko la, hi nu hi cu a molh pah ko la ti khi mit bak in ai thei kho cu. Cu ve bantuk hin fa le zong nih siseh, va le zong nih siseh, Kan hon i nan pawngkam i nan mit au te khi mikhin nih khin vainak khin a pin deuh tawn cu aw. Cucaah cun nu le hna i mit hi a ti ni bantuk tein tlan khawh ding i i zuam ve u a ti. Zeicahtiah nu le hna nan mit te hi ti van tlan ko ahcun ti vawlei cu piahtana cu chuak peng ko lai. Buainak cu um peng ko lai. A dong lai lo. Ṭhatnak zong a dong lai lo. Cu ve bantuk tein nan mit te hi Hiti bantuk pungsan kha si ti lo te khan dawtnak lungthin te mit te khi an au si ahcun innchungkhar hi a dai bak ti si. An mit te bak kha a ṭhat si ahcun a dai bak ti kha si. Cucaah cun kan nu le hna tu chun caan zongah nan mit nih hin a kan control dih. Mit au, eyes timi te a biapi tuk hringhran. Nu le mit te a van share si ahcun ziah na tlai an van kan ti zongah khan an mit au pi kha ti um lo ah khan cun ziah na tlai tiah ai dang. Ziah na tlai timi le ziah na tlai timi kha ai dang cu aw. Makha zei nih dah langhter ti nan nan aw kha si ti lo. Zai a bo mi kan timi hna zong kha bia a zeitluk an bo zong man poi lo. An mit te zoh hna an thin han lo ahcun innchungkhar a dai dih ti si. Khua dai dih ti si. Cucaah cun nan hmur kha nan duh chung bo u. Nan mit kha ni bantuk tein tlanter u timi te zong kha tuchun ah khin hika hin nawl chih ka van in duh hna. Cun a donghnak bik ah R ti mother ti a donghnak bik cu R is right and she is always be ti. Ka nu hi a hrut tuk ee kan ti. Ka nu hi a palh tuk ee kan ti. Keimah zong naite kha ka nu he fak lak kan i si cu India ka tlun ka khan ka thabat par ah sinatin amah hmaika cun ka palh ka ti lo nak khan inn ka lawi le khua ka ruat le ka nu hi hmaan ko ka ti. Vawlei cung pafim paohpaoh nih cun a nupi le hi a hmaan ko tiah a timi kha pafim te an i chuah ee ti. A ruang cu an chimmi kha huatnak an si lo le ka va hi va thi seh ka fa hi va thi seh zeitik mah bia an chimmi si lo le ka va hi ṭha deuh seh ka fa hi ṭha deuh seh ti an chimmi bia lawng te si caah khan mother timi bia hi cu zeitik hmanh ah a bal a palh bal lo ee timi te kha si. Cucaah pa le pawl vialte tuchun ah kan nu le pawl nih khin zei an kan ti poah a donghnak cu an bia khi hmaan deuh peng ko. Pa pawl hi meeting i kan chim ṭukṭak mi nak khin kan nu le pawl nih rawi pa an chimmi kha hmaan deuh. Mah can ai el cu el ko hna selaw a zulh cu zul hna usih. Mah ca cun mothers is always right because dawtnak in a chimmi si, i uahnak in a chimmi si lo, phorhlawtnak in a chimmi si lo, i fak duhnak na chimmi lo kan chungkhar ṭha seh ka fa ṭha seh ka va ṭha seh kan Khrihfabu ṭha seh ti an chimmi bia lawng te si caah khan a el cu el ko hna selaw an bia te zul ko hna sih. Ma cun kan nu le vialte Hannah bantuk in mu vawlei hi na tling hrimhrim la lo na va zong nih na lungtlinh la lo na fa zong nih lungtling hrimhrim la lo na Khrihfabu zong na lung an tlinh hrimhrim la lo vawlei duhtlin lonak vialte hi scientist zong an phisin kho lo a phisin kho tu cu Jesuh dawtnak lawng si Jesuh sinah hin kan ap zungzal ko u ti kha tuchun ah tawi tein thawngṭha hrawmh kan duhmi hna si Bawipa nih kan dihlak thluachuah kan pek piak ko seh.